Langchithing Sub Medical Center aron ateng pen sai keklemkle. Non birta angton pen arju-ik tha. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha throksi Kopili constituency arlo Langchithing along Sub Medical Center aron ateng pen sai keklem ponpepin pen achiklo abainong cho-en aret. Labangso Sub Medical Center ke rong arat atum aphan joike pen keso kachelang longji aphan isi avarsai kepipon. Govt atum pen setame aron ateng pen rong arat atum keso kachelang kelongji kalisi Medical Sub Center along amatsi dawai anta longponpe. Keso kachelang longji ke aphi alam. Dawai amu kangthum damji ta longle. Athema Sub Medical Center si achiklo ejon pen arnisi nini henlo kangpuji. Lapen ke kanghapsi arni ke-ong. Doctor, nurse atum chiklo ejon pen arnisi nini si kevangchot titi pusi ningjepon. Lasi labangso aputhak prapjin pen KAAC Medical EM Surjya Rongphar pen kopi asailo klemponji. Nelitum ladak Langchithing a polling center along la nurse pi atum kevang ahut abangke chetong-unji ahut abangke nelitum long-unpo, chetong-unde ahut abangke long-unde atum si ke-ong lapen ke ladak laso ahem along ta kelang ka-ura atum abang ta lapu-an lasting ta dana masi kangram chai kangram ai lapuson dokok, lasi labangso keklar thuji aphansi nanglitum aphan kachiningri pon thulo. Chiklo ejon pen phong ko-an lo? Chiklo ejon pen abangke phong thom ahut ta do, phong hini ahut ta do jo lapuson sir. Oh. Sitame laso sub center kaita bon lo bo? Mane ke bon si ke, ketheklong si ke-ong-i bon. Oh. Lasi lapu nelitum a center pen ta lapen pu amlet pen alom alam ta hedi chetong-unji ahut long-unpo, chetong-unde ahut abangke long-undedetpo jo lapuson, lasi la chiklo ejon angbong ke pu thekthe batai thom vang ahut ta do, batai hini vang ahut ta do. Lapen ke nanglitum ta labangso ahem along ke kosonsi keklar chen ma, mate keklar kle ma, kosonsi kapangthai ma, kapangthaithe ma ke nanglitum ta thek tekang longlo. Jo lasi labangso keklar thu chenji aphansi, keme thuji aphansi ako chiningri dun thu le thotlo. Nangtum ladak sub center dokok aphi sitame nangtum keso ke-un-e ke konat ansi kepon nang? Nelitum ke Kheroni si chepon nangkoklo. Ladak sub center do sita do pakejoilo? Oh, do pakejoilo. Ladak pen ko-an bang hailo la? Ladak pen ke Langthat pen abangke 10 kilometer si endet, nangke Langthat pen ladak Langchithing an pulote ladak ke penang a kilometer si dam thujuipo sir. Kilometer ke pho ke. Oh, la-an si damjuipo. Athe nelitum ta jokjedetlo ke. Ladak Kheroni hospital along damdet ta jokjedetlo ke. Jo lapuson. Komat nurse aphan chini ma, ma? Neli ke nangdun ta nangdunde pin nangpo, nurse pi atum aphan ke la-an chinine sir. Chinine di. Mane nangtum a nurse atum vangve ajoine si chinidetlo hen? Oi, lapulo. Oh. Lapu lapu kok ta henonelo. Athe vangver puson ta nelitum ta chinidunji apot. Vangvedet ma chinidetlo. Oh, vangvedet ma si chinidetlo. Komatne nurse, komatne laba chinidetlo. Lalo chinidetlo. Na sorkar aphan kopilo puji nang? Sorkar atum aphan ke neli ta puthedetlo sir ho, mane sorkar atum aphan kachini. Kerap kopilo nangke? Akerap abangke labangso ahem kemesenji aphan lapen ke nelitum la tebok tebe sita hedi, heloving heloving a doctor kachelang sita lapu-an chepon jokphlot, chelang jokphlot, dam jokphlot, dak tebok het asonte pu ajalo jo nelitum kachiningri dunji abangke. Kaiketa Oi, kaiketa nurse pi atum vangver asonte pu ajalo. Non barikha si apor ahut ke keso ke-un-e ta batchet. Batchetlo, batchetlo lapen ke nurse pi atum ta thek thu longledetlo ke jo. Bat sita bat pa. Oh, bat sita pat pakejoilo. Oh. Keso ponji te ha Kheroni. Oh, ha Kheroni lo. Ponpe pulo pon, atangka maha ave pulote hem. Oh, lake hem chibikok akamlo sir.